Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor komandar Ustad Halekor torfóttu fura duniyare dhak diyé de, ar aros goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Rohingyar bárar decór lidar ókkol ar ummat héndilla ARSA buli hoiyé guruf uggwá bainné de, bodda gorí na duan kúille de, inor kessú hóbor loi enar ar ummat. Ar hás gorí na Rohingyar zin sóiyi ham gorédde asé, tará sóiyi ham no gorí enar. Enu ji tará, enu jidde héndilla PDF loi ene keén gorí na decór azad gorédde, inor kessú hóbor loi onora saá de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother bái, mukku bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Sára zelle 15 tarik, 7 mac, 2025. Brother bái, hás gorí na Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor hás gorí na komandar ziba Ustad Haled asé, ibar torfóttu fura duniyare bidi bissa ate message de den beci dhoóñr, beci fura duniyar mazé ekkán bodda ekkán rekod boni giyé. Kiyólla hoilé, yar age zin hátiyar dóijjile party ókkol accíl, ítara honódin endilla ekkán bodda rekod banaiyó no fare, fura duniyai tarare siniyó no fare. Añára bos Rohingyaye mara há de nambe zane, addai de nambe zane, ar bodda bodda hotá ókkol hoi de nambe zane, de añára mani kissú ham ekkán gorí no zai de, etolla buli hoirar. Te hás gorí na etodin baade Rohingyattu hás gorí na endilla Abu Ammar Jununi sáfor komandar ziba Ustad Haled asé ibáye fisóttu 300-400 fuain loi enar, zetór mazé fura duniyare boyan gorí enar, zetór mazé daháiye. Ar gorónor bútore zin Mog, Hindu, Musolman, Murung, Cang, Kistan zedún asé, beggúnor hamdordi daháiye, ar hás gorí na zin Mog terrorist asé, ítarare be muhalek goijjé de. Te hétolla hoide hás gorí na hor Rohingyattu fiça háite háite ar decóre sári diye enar, ar hás gorí na hókottu marum gorí félaiye, ar genocide goijjé, dhoilla bodhoilla torika loi enar, welcome kayem goijjé, añárare mane ki zalafura goijjé, inor babote uggwá party hókolla buli hoite ena fura duniyare message de den nan, fura duniyaye zaniyo faijje, on Mog bagi zin asé, hás gorí na ziba Mog terrorist asé, ibáye hás gorí na beca beci dhoraiye, kiyólla hoilé ítara dhoraiye de. Ítara dhaijje de Arkanor bútore héndilla 12, 13, 14 mojjidi townore kobza gorí félai, duiyan tinnan cóor baki asé. Inore tará mane ki kobza gorí faribo, ítara dile dile héndilla acá accíl, kintu militarir torfóttu cóor in tinnan cóor eri no der. Sopiro townor dara ar mane ki saitte aró mane asé cóor ókkol. Inore tará eri no der. Kintu Mondu Dibus de mazé tará zodi cóorore kobza gorí liyo, lekin aijjó foijjonto tará cóor kobza gorí no fare de na, furafuri tará dilor mazé ki ói giyé zano giyé. Kiyólla buli hoilé, Ustad Halede yar age héndilla Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla 8-10 zon, 20 zon, 30 zon manúic loi tiyai enar, etoba hotá hoite, etoba BDB kilibor sáte hotá hoite, etoba noile ekzon duizon dahattun hona hon bodyguard raké endilla gorí hotá hoite de tollai. Añára Rohingyattu héndilla bodda team boni no fari, ítara yarattu añárare beci ki óiye inkar goijjé. Mog bagi ókkole, hás gorí Tumi Line ziba asé, te beca beci inkar gore añárare. Ziba Kaintukka asé, Tumi Line asé, ítara zimmadar zin ókkol asé, beggilini. Te hétolla ehón ek thaimor mazé zeto Ustad Halede fisóttu zeto mazé 300-400 fuain loi ena, zeto mazé azadir din bana fán gorí ena, zeto mazé fura duniyare elan goijjé. Ar hás gorí ena zin gorónor bútore public asé, ítarar loi honódin añára maramari no óibo, añárar loi maramari óibo de, muhalek óibo de, zena ziba Mog terrorist asé, ibare be añárar loi ki asé de, muhalek asé de, hoinar zanai diye. Aró sáñte hás gorí ena fura duniyare aros goijjé de, ze Rohingya zati ókkol asó kuna kuna fura duniyar mazé beggúne fare dile taralla dua goró ar tarar hañsé dua foóñso, hoinar aros goijjé. Aró sáñte sáñte ítarar torfóttun already ehón Bangladecor refugee kemottu kessú kessú nojuwan ókkol zat asé yó, ar muúntu zaibo de héndilla yó dahá zar kiyólla tarar boyanor mazé bec bák maincóttun ki hoó ibrot hásol ó, ar bec bák maincóttun héndilla jozba hásol ó. Te ennolla buli hoinar tarar hotár mazé nur asé, tarar hár ekkán sizor mazé ahlak, ar tarar hamdordi, tarar ador muhabbot, tara Arkanor bútore táikene Arkanor maa boinor bodola de hók right lobolla buli hoinar te de tollai hár ekzonottú dil za ítarar uore. Ar oinno oinno party, ar tin sairgwá party asé Rohingyattin. Hínor uore maincóttu ki no za, dil no za, kiyólla ítara kotole am gore, dhoilla bodhoilla business gore, hoddin thas thus cúrai ena, tar bade aina nize mare boi táke, háli bana ki ekkán nemere mazé nemere tai hode nan bái. Bana WhatsApp re ma bendula hode, bendula hode bana hennan. Bendula hode hennan, gáti hennan ore sare háttu zodi petrol dhali zana zodi oindara diyan zodi hode gom hode nile be sak furi zabi. Toror ke amda furi zabi kore. Bana hennan soyena boi táke party ar goi, ar goi ki gore, WSO dori gore. Ar hodune ki gore, refugee camp mazé kidnap gore. WSO dori business gore, Bangladecor police loi na dhoilla bodhoilla politic gore, manúic ókkol dori dori loi zai mara dora gore. Ar dahai tara party loi camil diye na, tar bade hono haban murar bútore loi zai muk, ar time muk baniye na tara zulum gore. Te tolla hoide hín party hínor bad di felo. Zibá asóle party, hákiki party, arálla Rohingyalla bóli ónar freedom fighter zibá hero ókkol tíaiyé tarálla hoó. Te tará óilde mani ki héndilla nizor maa boinor hók ódde right loibálla bóli ónar tará ki goijjé, mani ki fura duniyare aros goijjé, ar hók ódde right loibálla bóli ónar nizor wotonor mazé wafes kúci kúci beggún zai fari de, sóiyi sóiyi right loi ónar endilla gorí ham ókkol gorá foribó bóli ónar tarár torfóttun elan goijjé endilla dahá zar. Mane dóro bái, aró sáte sáte hás gorí ónar Bormar bútottun héndilla Arkanor bútottun ze dór Rohingya leader ókkol Bárot decór mazé boinné, yátoba 60 zon, yátoba 40 zon, beggúne tará uggúa noiya uggúa politic gorí ónar héndilla organization, tará uggúa mani uggúa team boinné, tará team boinné de íbar nam óilde ARSA bóli hoó ónar nam diyé. Toi team íbar nam óilde ARSA nam diyé de team íba hás gorí ónar ítara foóila yó duan beci kúillil, bodda bodda gorí kúillil duan. Besa kina foóila foóila ekka bec mikká noiya kúillil hísafe beci besa kina ó. Foroborti baade mac 3 mac 4 mac baade tará besa kina hom ói zagói, kiyólla hoilé tarár family ókkol zetará kúillil uá hítarar family ókkol zade duan ónanor mazé mal samana kinibálla. Kintu oinno uggúa manúic no za, kiyólla maincé to dil no sa de duan ónanottu zaine bazar goríbálla. Enantu kúni goré de duan. Enantu mani ki cúdor cúdor de gús há de héndilla duan. Tetalla bóli héne duan ónanottu maincé ki no goré, bazar no goré, ar falda mafa thík nai. Etalla bóli héne honikka bazar goittó no za duan ónanor mazé. Toi endilla duan ekkán kúli baade nan batti félaiye, yá baade arekkán kúille, yá baade aró yá agor furan duan kúille already taráttu asé. Te ehón ó hítara aró uggúa mani ki team bani ónar, noiya bafe duan arekkán kúille dahá zar bodda gorí ónar. Tará héndilla 40, 50 organization mili ónar, tará íba kúille bóli hoór. Aró héndilla tokriban 60 zon foijjonto majority member ókkol asé bóli hoór tará. Toi hás gorí ónar tará team íba bainné de Rohingyare mani ki héndilla Mog terrorist zibá asé íba héndilla tokriban 2500 foijjonto tará héndilla Mog ókkole Rohingya koum ókkolore mari dóri ene héndilla genocide gorí 2500 foijjonto Musolman ókkolore mari félaibo, Rohingya ókkolore mari félaibo bóli tarár torfóttu hoiyé. Ar hás gorí ónar Arkanor bútottun héndilla Mog ókkole mari dóri ónar Bangladecor refugee camp ot foóñsar de. Ítara yó hás gorí ónar aijjó foijjonto already zulum gorát asé. Zulum Mog bagi edde military zulum gorér de hítara ínor babote tará endilla hotábattáre salibó bóli hoór. Ar hás gorí ónar zulum hái ónar Bangladecor mazé aái ónar sahara loi de hítara kúci kúci ónar nizor wotonor mazé zai fare de, nizor right loi ónar, nizor hók loi ónar furafuri wafes zai fare de, endilla ham ókkol tarár torfóttu gorí zaibo bóli hoór. Aró sáte sáte hás gorí ónar héndilla zin mani ítara ham goríba de asé, héndilla hás gorí UN óitte héndilla OIC, European Union, aró oinno oinno dec loi ónar ítara mani ki taalukat gorí ónar ham ókkol goríbo bóli hoór. Toi hás gorí ónar Arkanor bútore, Bormar bútore, yáto Bangladecor bútore, ar héndilla manúic ókkolore zodi ration wagaira hána ókkol der zodi hoó de óile, ítarar fúañti ítarar loi sáñt dena ham ókkol goríbo bóli ónar héndilla mani ki tarár torfóttun elan goijjé. Ar hás gorí ónar tará héndilla leader boinné de bútore héndilla añárattún King sáb zibá asé íba, tar baade asé Rumesh Salam Hadi íba, tar baade asé aró oinno oinno ítarar nam no dóri ai. Toi héndilla Kanadattú ekzon, Amerikattú ekzon, tar baade asé Norwettú ekzon, tar baade asé Bangladecor refugee camp ottú duizon, héndilla argin Saudi Arobottún, Malaysiattú haré loi hono hoi no farim, tar baade Australiattú loi morkale. Toi ítara tokriban mani ki héndilla 40 zon, 60 zon héndilla foijjonto tará majority ókkol tará uggúa party boinné, tará beggúne héndilla ettefakir sáte beggúne héndilla ham ókkol goríbo bóli ónar tarár torfóttu team íba ki boinné de, noiya bafe duan bodda gorí kúille de. Te hás gorí ónar ehón time or mazé hítara noiya bodda gorí duan kúille de sóiyi, kintu ítara ham goríbo hoó de ér bútore already ehón Arkanor bútottun héndilla public ókkolore dóri Mog bagiye zulum gorí ónar ziyólor bútore golai de e hotágan tará no hoó. Ar bad baki hás gorí ónar Rohingyar zin furan age mani ki héndilla duan kúli kúli ónar ítara mani ki 1 mac, 2 mac, 3 mac beci ónar ítara félai de, baade óde maze maze tará family ókkol solar. Héndilla duan ín ki no goré, ekkán de tarár torfóttu ki no goré, bon no goré. Yar age team ókkol kúille, yar age party ókkol banaiye de tará ín, eggúa party ódde tará ki no goré, bon no goré. Yátoba tará tuwa foitto de, añára zin yar age furan hailla party ókkol héndilla 10 zon, fañs zon mili ónar eggúa eggúa noiya noiya party ókkol kúli ónar añára ham ókkol goijjílam. Hín beggín cancel ói giyói, ín beggín bad di félaiyi, ehón beggúne añára ettefakir sáte ham goríyum de bos, zibá noiya party bainní, íbar uore añára ham gorí mehénnot gorí zaiyum de, e hotágan fura Rohingya koumore ki no de, tará hoi no de. Ar hás gorí ónar tará héndilla ham gorér en zodi hoó de óile, hono din héndilla áte holomor sáte holomor cíyai fúrai zai faribó de, kintu Arkanor mamala ki no óibo, hono din hól no óibo. Héndilla politic gorí ónar, holomor cíyai fúrai ónar, Dhoilla bodhoilla decót zaiyéne hani hani enot zodi endilla hókumotore, UN ore, OIC re, European Union ore, ar oinno oinno dec ókkolore zodi buzaiyan zodi hoó de óile honokkán ham no óibo. Ham óibo, kintu onora só, ziba NUG party asé, NUG party hoó de iba hábar uore ki gorédde, hókumot gorédde, kintu ítara hono e decor government party no iba. Ítara hoó de hábar uore ehón aróttu ziba Rohingya ttu team bainne, héndilla team bainne de. Toi ítara team iba bainne de, NUG party ziba team asé, iba bainne de, ítara zeén Bormar bútore háte de ze party ókkol asé, fottíggua party loi na tará ki goijjé, laig goijjé, fottíggua party re ítara cámil goijjé. Ar bad baki NUG hoó de iba noiya báfe ar uggúa héndilla tará uggúa PDF party buli hoó na, tarár torfóttu bainne, yáte ba Mahamud Appu asé, yáte ba A asé, KL asé, TM asé, tar baade asé, DGF asé, DAM asé, héndilla héndilla beci beci party ókkol asé. Tará beggín loi na cámil gorí baade, beggínottu manúic ókkol, member ókkol tará cámil gorí baade, NUG hoó de iba tará party iba ki goijjé de, boinne de, ítara leader ókkol de, ítara baáror decót óile kintu ítara age ki gorí félaiye, gorónor bútore beggín thík gorí félaiye. Tará nize baze uggúa, tarár uggúa official uggúa party asé, ziba PDF party buli hoó, ítara nize baze bainne de. Toi ítara baáror decót fura duniyare ki gorér, ata holomor sáte héndilla tará ham gorér, zeén leader ókkol asé, gorónor bútore freedom fighter ókkol tará ki gorér, fight gorér. Zeén NUG party asé, Mahamud Appu asé, yáto ba TL asé, A asé, KM asé, hotolla party ókkol asé, tará te beggín loi marer Mog, teler ziba Mog, hono haman military asé ibare. Dhoilla bodhoilla torika loi mara cúru goijjé. Te Borma gaura ki ói zargoi? Lorai cúru ói giyói, Borma gaura azad óibar hañsé ói giyói. Te fura Borma ehón NUG re ki gora cúru goijjé, follow gora cúru goijjé. Te tala ítara ki goijjé de, kamiyab giyói de. Tai añára Rohingyar torfóttu no hoór, hoó de mani ki héndilla sóiyi hók loi ene, right loi ene zai faribálla, federal democracy bonibálla Arkanot óite fura Bormar maze héndilla mani ki añára NUG loi ene tará team or maze añára ham ókkol gorí zaiyum, tarár torfóttu, añára Rohingyar torfóttu héndilla hoór. Te hátalla hoóidde morador báiyain, hás gorí ene ze Rohingya leader boinno de asó, onora ziba team boinno de asó, onora honodin ata holomor sáte beggún ettefak ói hoó de añára na kúci, añára na mani, añára na noma kúci ói onora beggún ettefak ói na team kúille hoó de iba. Kintu lekin onora ze uggúa ata holomor sáte party boinno, ibábe boinno de. Kintu onora gorónor bútore freedom fighter ki no goró, toiyar no goró. Noile yáto ba furan freedom fighter asé, duwa tinna team asé, tuáñra unore ki no goró, yáto ba cámil no goró, yáto ba no tarár loi hotá no hoó, tarár uggúa onora sine hono uggúa department tará onora hañsé no goró. Noile onora uggúa noiya báfe ar uggúa ki no goró, team no bano, héndilla hátiyar dóri Arkanor bútore zai na maribálla buli onora uggúa noiya uggúa ki no goró, team no bano. Te hétalla hoóidde hátiyar sára honodin politic gorí ene dec loi no faribó. Ar politic gorí enare honodin endilla hátiyar sára dec loi no faribó. Ar zodi hátiyar asé, en zodi hoó de óile politic nai, en zodi hoó de óile iyó ki loi no faribó, dec loi no faribó, nizor hók de nizor ar no faibo. To duni mikká táa foribó, onora yá zen uggúa party bainno, party híbare aró uggúa de Rohingya koum zin hátiyar freedom fighter ókkol asé, ar Arakan Salvation Army, Abu Ammar Jununi sáb tará, hás gorí enor hono haban amire muhtaram tará uggúa asé team, aró só asé, aró uggúa oinno oinno, monna nobistina gurune, ARA party asé buli hoór. Onora ítarar loi join do, ítarar loi join de na hangore, noile ítarar loi join no de na hoile ítarar bad diye na, ar uggúa noiya báfe team bani onora ki goró? Gorónor bútore, Arkanor bútore hátiyar dóri onora ki goró? Ham goró. Duni torfóttu zodi razi rabbote zodi hoó de óile tobe ki gorí faribó de? Arkanore azad gorí faribó de. Zodi uggúa guruttu zodi diyan zodi cíng asé, zodi hoó de óile ekkán zodi báñgi giyé, ekkán asé, zodi hoó de óile honodin ar uggúa guru loi nar diyan cíng asé de gorí farle honodin ibá no faribó. Ibá zeto boro bolobar óibo goi, zeto boro ola power ola óibo goi, zeto boro cókti ola óibo goi. Kiyólla ibár cíng ekkán báñga de na Allah. Zodi ibáttun zodi cíng diyan asé, ubáttun cíng diyan asé, zodi hoó de óile lare dóitte zuit lage, maitte gom lage, hono haban, larar maze ódok de no ódok fora fotti aiyé de hotá nan buijjó né ze, te hotá hoóidde. Duiyan cíng ola manúic bonibálla ki goró, duiyan cíng ola politic bonibálla ki goró, kucíc goró. Onora politic gorí ene zodi hátiyar dóijje nai hoile azad no óibo. Ar zodi hátiyar dóijje politic goijje nai zodi hoó de óile iyó ki no óibo, ham no óibo. E cíng block goribo inde mane. Te hotá hoóidde morador báiyain, aijja hóbor óile dur, onora fardar video beci beci share goriba, tak ar uggúa báiyain hañsé de no gorí, ar báiyain tottu lage ehón zodi hoó de óile, ar sá news TV maze subscribe goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.